Хымшуп ари онлайн-конференциа мҩаԥысуеижьҭеи, иара ҳтәылаҿы аҵара-ааӡаратә процесс знапы алаку зегьы ацклаԥшлартә аҭагылазаашьа рзаԥҵан, дара рхазы знеишьақәак алыркаартә алшара рыман. Гәаанагара ҳашәҭо, ишәгәаԥхо, ишәгәамԥхо, шәымҩаԥысуа ҳконференциа. Очамчыра интернат, шәгәаанагара. Хымԥада, даара информациа бзиа ҳауит, иҳахәаша, иалыскаарц сҭахуп абри лидерство ҳәа темас иаҭаны алекциа азҵоз иацы аконференциа аныҟаз, алкаақәа бзиақәа ҟаҳҵеит ҳхазын, ҳхы иаҳархәаша рацәоуп ашкол аҿы. Ҳазҭоу аамҭазын уаҵәы иҟало аӡәгьы издырӡом. Аӡәгьы ҳгәы иаанагаӡомызт абас ашкол аҵара аанкыланы ҳтәоит ҳәа. Аха ари ԥышәа дуны иаҳзыҟалеит, ҳаԥхьа Анцәа иҟаумҵан абас онлайн аурок ҟаҳҵо, егьырҭ атехнологиақәа ахархәаразын, уи хымԥада иаҳҭаху усуп, офлайн иаҳҵозаргьы, онлайн иаҳҵозаргьы. Хәажәкыра 25 рзы раԥхьатәи ажәахә аҵаҩ, Калининградтәи араион 184-тәи ашкол алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Оксана Карандашева лакәын. Лара аурокқәа рҿы аҵаҩцәа ахәшьарақәа рзықәыргылара иазкыз атема дазааҭгылеит. Бывают разные цели оценивания как у учителя, так и ученика. Учителю нужно оценивание для того, чтобы проанализировать достижения учащихся, краткосрочные цели и результаты обучения в соответствии с учебной программой, как каждого ученика, так и целого класса в целом. Установление оперативной взаимосвязи между учителем и учеником для выявления особенностей организации учебного процесса. Ученик же, наоборот, он получает только личные результаты своей учебной деятельности. В результате оценивания у него формируется самооценка. Это очень важно замечать, потому что если на это не обратить внимание, то самооценка останется или завышенной, или заниженной, то есть не будет адекватной самооценки. Коучинг аҵараҿы атемала ажәахә ҟалҵеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩы Асҭанда Саӡба. Онлайн аконференциа мҩаԥысуан аплатформа Zoom ахархәарала. Иара убас агәаҳәара змаз арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи ирыман алшара уи иахәаԥшларц ҳтәыла аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иатәу YouTube аканал аҿы. Сгәаанагарала, даара алҵшәа бзиахеит, иргәаԥхеит иалахәыз аҵаҩцәа, арҵаҩцәа, ҳара ҳколлегацәа Аԥснынтәи, Урыстәылантәи иалахәыз ҟалеит. Даара сазҿлымҳан саргьы, салахәын хымш рыҩныҵҟа. Сгәаанагара убас иоуп, иҵегь иацҵатәуп. Ҳаԥхьаҟа еиуеиԥшым атемақәа алхны, иаҳҳәап, хазы ашкол иазку аконференциа, хазы ахәыҷбаҳча иазку, ауниверситет иазку, убарҭ рҩыза азҵаарақәа ҳалацәажәар, егьи ҳаӡбар ҳалшоит, дара иаԥхьоз, ҳлекциақәа изыԥхьоз иаартуп, азҵаарақәа иазыԥшын, уажәыгьы аимадара ҳабжьоуп, Аԥсныҟа иаауагьы ыҟоуп, иаахьоугьы ыҟоуп. Уажәы август азы иабжьеигеит Артиом Забалуев, афорум еиҿикаар иҭахуп нанҳәамза азы, уигьы адгылара иаҳҭоит. Онлайн аконференциа ахыркәшамҭаз ажәахә аҵаҩцәа рӡыргарақәа рҟынтәи еизга ажәа апазлқәа рыла захьӡыз ахәмарраҿы аиааира згаз лыхьӡ ҳәан. Уи Мгәыӡырхәатәи ашкол аусзуҩ Милана Шамба лоуп. Ажәа Себастополис акәын апазлқәа рҿы еизгаз. Лара ҳамҭас илоуит аԥсуа тур аҟынтәи ҳтәылаҿы аныҟәара. Аконференциа цонаҵы еиҳа активра аазырԥшыз ҳәа гәыԥҩык алкаан. Иреиӷьу акомментари азы далкаан Ванда Аџьба. Иара убас онлайн-конференциа аҵыхәтәантәи амш азы аԥсуа бызшәазы адиктант мҩаԥган. Адиктант иахьӡуп «Ажәлар рҵеи», Миха Лакрба иновелла. Ари аҵакы иззымдыруа аӡәгьы шәыҟоуп ҳәа сыҟам. Аԥсны Асовет мчы анышьақәгыла, раԥхьатәи ашықәсқәа рзы акәын. Гәаҟрак дақәшәан, Аҟәаҟа дааит ԥсыуа нхаҩык, Зықәрахь инеихьаз. Иӡбеит уа ашшыԥхьыӡ алеиҵарц, зегьы иреиҳау аначальник ихьӡала. Адиктант аҩразы агәаҳәара змаз зегьы рҽаладырхәырц рылшон. Уи аамышьҭахь аусумҭақәа 5 минуҭк ирылагӡаны аҭел ахархәарала аминистррахь инашьҭтәын. Адиктант аҩраҿы еиҳа еиӷьу алҵшәақәа аазырԥшыз анеилкаахалак, урҭ аминистрра аҟынтәи аҳамҭақәа ранашьахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.